Croeso i bodlediad Eglwys Dewi Sant ar Ŵyl yr Ystwyll. Heddiw mae'r eglwys yn coffáu y doethion neu'r seryddion ar ôl dilyn seren yn ymweld â'r plentyn Iesu ac yn offrymu iddo a'i rhoddion drudfawr o aur, thus a myrr. Mae heddiw yr un mor bwysig â'r Nadolig, oherwydd heddiw gwelwn Iesu yn cael ei ddatguddio i'r byd yn Fab Duw, a'i enedigaeth yn newyddion da i'r holl fyd. Daeth llywydd nef a llawr i wisgo dynol gnawd, Hosanna, Arglwydd mawr, a henffych well ein brawd. Daeth llywydd nef a llawr i wisgo dynol gnawd, Hosanna, Arglwydd mawr, a henffych well ei frawd, Clodforwn Dduw a'n caedwad hael, a welwyd yn y preseb gwael, a welwyd yn y preseb gwael. Mewn cnawd un tanyn rhyf, daeth y tragwyddol air, o henfych well i'r dyf, y ganed ef o Fair. Clodforwn Dduw a'n caedwad hael, a welwyd yn y preseb gwael, a welwyd yn y preseb gwael. Pa dafod neu pa ddawn, a fedd angelau'r lu, a draeth a byth yn y llawn am ras ein caedwad cu. Clodforwn Dduw a'n caedwad hael, a welwyd yn y preseb gwael, a welwyd yn y preseb gwael. Mae cariad yn ei wedd at wael golledig fyd, cyfiawnder llym a hedd yn ymgusanu'n hyd. Clodforwn Dduw a'n caedwad hael, a welwyd yn y preseb gwael, a welwyd yn y preseb gwael. Syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor eu trysorau offrymasant iddo anrhegion, aur, a thus, a myrr. Gyfeillion annwyl, heddiw dathlwn oleuni Crist a ddatguddiwyd i'r holl fyd drwy ymweliad y doethion â'r tŷ yn Methlehem. Boed i Grist a ddaeth i ymgartrefu yn ein plith, warchod ein calonnau a'n cartrefi, a'n llenwi â chynesrwydd a'i gariad. Arglwydd, agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Canwn i ti, o Arglwydd, a bendithiwn dy enw, a dywedwn am dy iachawdwriaeth o ddydd i ddydd. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, fel yr oedd yn y dechrau, y mae yn awr ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Addolwch yr Arglwydd, i'w enw ef y bo'r mawl. Dduw gogoneddus, yr wyt yn datguddio dy hun i'r byd ac yn ein galw ni fod yn offeiriadaeth frenhinol, i foliannu Crist, a'n galwodd ni o dywyllwch i'w ryfeddol oleuni ef. Bydded i ni ein hoffrymu ein hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol i ti, Frenin brenhinoedd ac Arglwydd arglwyddi. Bendigedig fyddo Duw am byth. Cyd adroddwn y canticl, cân y rhai a brynwyd, detholiad o adnodau o lyfr y Datguddiad. Teilwng wyt ti, ein Harglwydd a'n Duw, i dderbyn y gogoniant a'r anrhydedd a'r gallu, Oherwydd tydi a greodd bob peth, a thrwy dy ewyllys y daethant i fod ac y creuwyd hwy. Teilwng yw'r oen a laddwyd, i dderbyn anrhydedd a gogoniant a mawl. Oherwydd ti a laddwyd ac a brynaist i Dduw a'th waed, rhai o bob llwyth ac iaith a phobl a chenedl, a gwnaethost hwy yn urdd frenhinol ac yn offeiriaid i'n Duw ni, ac fe deyrnasant hwy ar y ddaear. Pwy nid ofna, Arglwydd, a gogoneddu dy enw, oherwydd tydi yn unig sydd sanctaidd. Daw'r holl genhedloedd ac addoli ger dy fron, oherwydd y mae dy farnedigaethau cyfiawn wedi eu hamlygu. Iddo ef sy'n eistedd ar yr orsedd ac i'r oen, y byddo'r moliant a'r gogoniant a'r gallu, byth bythoedd. Amen. Gweddïwn. Y colect ar gyfer Gŵyl yr Ystwyll. O Dduw grasol, amlygais dy unig Fab i bobloedd y ddaear trwy arweiniad seren, arwain ni, sy'n dy adnabod yn awr drwy ffydd, i'th bresenoldeb sanctaidd, lle y cawn ganfod dy ogoniant wyneb yn wyneb, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia. Gogoniant Seion. Cod, llewyrcha, oherwydd daeth dy oleuni. Llewyrchodd gogoniant yr Arglwydd arnat. Er bod tywyllwch yn gorchuddio'r ddaear a'r fagddu dros y bobloedd, bydd yr Arglwydd yn llewyrchu arnat ti, a gwelir ei ogoniant arnat. Fe ddaw'r cenhedloedd at dy oleuni, a brenhinoedd at ddisgleirdeb dy wawr. Cod dy lygaid ac edrych o'th gwmpas, y maent i gyd yn ymgasglu i ddod atat, yn dwyn dy feibion a'th ferched o bell, ac yn eu cludo ar eu hystlys. Pan weli, bydd dy wyneb yn gloywi, bydd dy galon yn llawn cyffro a llawenydd. Troir atat gyflawnder y môr, a daw golud y cenhedloedd yn eiddo i ti. Bydd gyrroedd o gamelod yn dy orchuddio. Daw camelod masnach o Midian, Effa a Sheba. Byddant i gyd yn cludo aur a thus, ac yn mynegi moliant yr Arglwydd. Canwch newydd gan i'r Arglwydd, bob blodau ar oll i gyd, ei bendithio a chyhoeddi, iachawdwriaeth ef o hyd. Taenia'r ledau rhyfeddodau ymysg holl genhedloedd y byd. Teilwng iawn o fawl yw'r Arglwydd, mwy na'r duwiau ydyw ef. Duwiau'r bobloedd fu'n teilunodd, ond ein Duw a wnaeth y nef. Mae yn rhydedd ac ogoniant, nerth a mawredd yn ei dref. Rhowch i'r Arglwydd chwyd a lwythau y cenhedloedd foliant llon, dygwth offrwm i'w gynteddoedd, ac ymgrymwch bawb ger bron. Holl ysblander a'i sanctaiddrwydd, crynwch rhagddo ddaear gron. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Mathew, gogoniant i ti, o Arglwydd. Wedi i Iesu gael ei eni ym Methlehem, Jwdea, yn nyddiau'r brenin Herod, Daeth seryddion o'r dwyrain i Jerusalem a holi, Ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon? Oherwydd gwelsom mai seren ef ar ei chyfodiad, a daethom i'w addoli. A phan glywodd y brenin Herod hyn, cythruddwyd ef, a Jerusalem gydag ef. Galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt, ble yr oedd y Meseia i gael ei eni. A'i hateb oedd, Ym Methlehem Jwdea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd, A thithau, Bethlehem yng ngwlad Jwda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Jwda, canys ohonot ti y daw allan arweinydd a fydd yn fugail ar fy mhobl Israel. Yna galwodd Herod y seryddion yn ddirgel ato, a holodd hwy'n fanwyl pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy i Fethlehem gan ddweud, Ewch, a chwiliwch yn fanwyl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, er mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin, aethant ar eu taith, a dyma'r seren a welsant ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen hyd nes iddi ddod ac aros uwchlaw'r man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, yr oeddent yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ, a gweld y plentyn gyda Mair a'i fam. Syrthiasant i lawr a'i addoli. Ac wedi agor eu trysorau, offrymasant iddo anrhegion, aur, a thus, a myrr. Yna, ar ôl cael eu rhybuddio mewn breuddwyd i beidio dychweled at Herod, aethant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Dyma Efengyl yr Arglwydd, moliant i ti, O Grist. Fe gyd adroddwn y credo. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn Nuw Dad, ffynhonnell pob bod a bywyd, yr un yr ydym yn bod er ei fwyn. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn Nuw Fab, a gymerodd ei natur ddynol ni, a fu farw drosom ac atgyfododd. Yr wyf yn credu ac yn ymddiried yn Nuw Ysbryd Glân, sy'n rhoi bywyd i bobl Dduw ac yn amlygu Crist yn y byd. Dyma ffydd yr Eglwys, dyma ein ffydd ni. Yr ydym yn credu ac yn ymddiried yn un Duw, Tad, Mab ac Ysbryd Glân. Amen. Galwodd Herod ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl, a holi ganddynt, ble yr oedd y Meseia i gael ei eni. A'i hateb oedd, Ym Methlehem Iwdea, oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. Oherwydd felly yr ysgrifennwyd gan y proffwyd. Y bedwaredd a'r bumed adnod o'r ail bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Mathew. Y seryddion hyn, y doethion hyn, y dewiniaid hyn, y brenhinoedd hyn. Oes, mae mwy nag un cyfieithiad gennym yn Gymraeg i ddisgrifio'r dieithriaid a'r estroniaid hyn sy'n ganolog i'r darlleniad o'r Efengyl heddiw. Mae cynifer o wahanol enwau i ddisgrifio'r un cymeriadau yn gallu peri ychydig o ddryswch i ni. Ond sôn yr ydym am y dieithriaid hyn a deithiodd belldiroedd mawr gan ddilyn seren i ddod o hyd i'r plentyn Iesu ac wedi dod i hyd o hyd iddo, syrthiasant o'i flaen ac offrymu iddo ei anrhegion trudfawr o aur, thus a myrr. Gŵyl y Seren yw'r ystwyll. Mae'r gair ystwyll yn dod o'r gair Lladin, stella, sy'n golygu seren. Y seren ryfeddol honno, fe allwn ni ddweud, oedd Sat Nav, y seryddion, yn dangos iddynt y ffordd at yr Iesu. A does dim yn rhyfeddol yn hyn o beth, defnyddio'r sêr i ddangos y ffordd. Ystyriwch yr holl deithwyr ar dir a môr dros y canrifoedd a ddefnyddiodd y sêr fel eu prif ddull o ddod o hyd i'w ffordd ar deithiau hir, tan i fapiau manwl a chywir a thechnoleg megis y sat-nav negyddu'r angen a disodli'r ddawn o ddarllen y lloer a'r sêr. I'r mwyafrif ohonom, mae'r sat-nav yn golygu bod ein gallu i ddarllen map. ddim yr un mor dda ag yr oedd. Neu pryd y fo tro diwethaf i chi edrych i'r wybren y nos ac ymgolli yn rhyfeddod y goleuadau bychain yn tywynnu a chwilio am y cyfseriadau. Efallai dyn ni'n treulio llawer llai o amser yn edrych i fyny ac yn synfyfyrio ar y sêr nag oedd ein cyndeidiau. Gwaith y seryddion sy'n ymddangos yn yr Efengyl heddiw oedd astudio'r sêr, ac fel arbenigwyr y bydden nhw wedi gweld yn syth unrhyw beth anghyffredin neu'n annisgwyl megis rhyw, megis rhyw seren neu gomet yn ymddangos yn y ffurfafen. Mae nifer yn meddwl mai comet ac nid seren oedd seren Bethlehem, ond dadl i seryddion a haneswyr yw hynny. Be sy'n bwysig i ni ystyried yw bod rhywbeth wedi ymddangos yn y ffurfafen oedd wedi cynnau diddordeb a chwilfrydedd mawr yn y seryddion hyn, oedd wedi cynnau digon o ddiddordeb iddynt ystyried y seren ar ei chyfodiad yn arwydd, arwydd, bod rhywbeth mawr a phwysig ar waith, y cosmos ei hun yn datguddio bwriad a chynllun Duw i'r byd. Ac roedd ganddynt ddigon o chwilfrydedd i fynd ar ei hôl. Felly, fe gawn y seryddion hyn, dieithr eu gwisg, dieithr eu crefydd, dieithr eu diwylliant, nid Iddewon oedd y rhain, yn dechrau ar eu hantur fawr am iddynt weld seren anghyffredin yn ymddangos yn y nen. Doedd ganddyn nhw ddim syniad i ble bydde'r seren hon yn ei harwain, ble bydde diwedd eu taith, na chwaith beth byddai'n ei disgwyl ar ôl cyrraedd. Ond roedd eu profiad o astudio'r sêr a'i chwilfrydedd wedi eu gorfodi nhw i wneud y daith. Oes gennym ni tybed yr un chwilfrydedd a'r seryddion hyn wrth i ni anturio yn ein ffydd, wrth i ni deithio ar hyd pererindod bywyd. Roedd y seren wedi ei arwain i Jerusalem ac i balas Herod, ond nid dyna oedd diwedd eu taith. Dim ond rhan o'r ffordd yr oedd y seren wedi ei harwain. Ac mae'n wir i ddweud fod rhyfeddod natur, rhyfeddod y ffurfafen, yn gallu ennyn ynom ymdeimlad o'r llaw dwyfol yn y cread, ond dim ond rhan o'r ffordd y mae natur yn gallu ein tywys. Mae angen mwy na hynny arnom. Roedd y seren wedi arwain y seryddion y mwyafrif o'r ffordd at Iesu, ond yr oedd angen yr ysgrythur arnynt i gyrraedd pennau taith a dod o hyd i'r Iesu. Yno, ym Mhalos, ym Mhalas Herod, daeth arbenigwyr yr ysgrythur ynghyd, yr offeiriaid a'r ysgrifenyddion i chwilio'r hen broffwydoliaethau oedd wedi mynd yn angof, ac i gwestiwn Herod ble yr oedd y Meseia i gael ei eni. A'i hateb oedd, ym Methlehem Iwdea. A thithau Bethlehem yng ngwlad Iwda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Iwda, canys ohono ti y daw allan arweinydd a fydd yn fugail ar fy mhobl Israel. Y seren oedd wedi arwain y seryddion i'r ardal cywir, ond roedd angen yr ysgrythur arnynt i'w harwain yn union at y man lle yr oedd Iesu. Mae Rowan Williams yn un o'i bregethau ar Ŵyl yr Ystwyll yn gwneud y sylw craffus. I ddod o hyd i'r Iesu, mae angen chwilfrydedd arnom. Mae angen y parodrwydd i anturio, ond mae hefyd yr angen, yr ysgrythur arnom, os yr ydym am ddod o hyd i Iesu, Emmanuel, Duw gyda ni. Yr estroniaid hyn, y dieithriaid hyn, oherwydd eu chwilfrydedd a'u parodrwydd i anturio, a ddaeth o hyd i'r Iesu. Tra roedd gan yr offeiriaid a'r ysgrifenyddion yr, yr, yr ysgrythur yn eu dwylo, eto nid oeddynt yn barod hyd yn oed i wneud y daith i anturio yr ychydig o filltiroedd i weld a oedd geiriau'r seryddion yn wir neu beidio. Mae angen yn ein ffydd, chwilfrydedd, a'r parodrwydd i anturio, a chyfarwyddyd yr ysgrythur i'n tywys ni ar hyd pererindod ffydd. Felly heddiw, ar Ŵyl yr Ystwyll, Wrth i ni gofio'r seryddion yn ymweld â'r plentyn Iesu, cofiwn ninnau am bwysigrwydd chwilfrydedd, y parodrwydd i anturio, a hefyd y bwysigrwydd o ddarllen yr ysgrythur ac i ddilyn eu cyfarwyddyd, fel y gallwn ninnau ddod o hyd i ffydd aeddfetach yn Iesu, mab Mair a mab Duw, ac offrymu iddo y gorau sydd gennym i gynnig i'w wasanaeth ef. Ofer ag aur ceisio prynu fendithion, ofer a golud y ddaear yn hael, gwell ganddo gywir addoliad y galon, gwell gan yr Iesu i'w gweddi y gwael. Amen. Mae waddod serth yn y brith o'r ffurfafen, Gwasgar ein tywyllwch a gwawried y dydd. Seren a dwyrain rhag flaen i fy haul wen, dwgn i'r fan lle mae'r baban ynghyd. Gwelwch mor isel ei ben yn y preseb, disglair yw'r oerlif y nos ar ei gryd. Moled anolion mewn llety cyn waeled, frenin creawdwr a cheidwad y byd. Beth ar ôl iddo ac orau ond trysor, Fus o wlad Edom yn bersawr ei swyn. Gemau o'r mynydd a pherlau o'r dafn fôr, mur o'r coedwigoedd ac aur o'r claf mwyn. Ofer ag aur ceisio prynu fendithion, ofer ag olud y ddaear yn hael. Gwell ganddo gywir addoliad a galon, gwell gan yr Iesu yw gweddi y gwael. Gyfeillion, mae goleuni gogoniant Crist wedi gwawrio ar y byd. Gadewch i ni weddïo gyda'n gilydd dros y byd y daeth ef i'w waredu, gan ddeisyf y bydd yr eglwys yn oleuni i'r cenhedloedd. Gadewch i ni weddïo dros holl genhedloedd ac arweinwyr y byd. Bydded i'r Arglwydd wasgaru'r tywyllwch sy'n gorchuddio'r ddaear ac sy'n gwahanu pobl oddi wrth ei gilydd. Bydded iddo ein casglu ni ynghyd yn ei gorlan. Arglwydd y gogoniant, gwrando ein gweddi. Gadewch i ni weddïo dros y rhai nad ydynt yn adnabod Crist, y bydd eu calonnau yn gorlifo â llawenydd ar ei ymddangosiad. Arglwydd y gogoniant, gwrando ein gweddi. Gadewch i ni weddïo dros yr eglwys ledled y byd, y byddwn yn oleuni disglair i arwain eraill at yr Arglwydd. Arglwydd y gogoniant, gwrando ein gweddi. Gadewch i ni weddïo dros gymuned ein plwy ni, y bydd addewidion Duw yn cael eu cyflawni ynom er mwyn i ni estyn tangnefedd a goleuni Iesu i bawb sydd yn byw o'n hamgylch. Arglwydd y gogoniant, gwrando ein gweddi. Gadewch i ni weddïo dros bawb y mae eu taith drwy fywyd yn anodd neu'n feichus, oherwydd dioddefaint neu weiledd, a hwythau'n olau gan lewyrch ffydd, bydded iddynt godi fel pobl y dydd a rhodio yng ngogoniant disglair Crist. Arglwydd y gogoniant, gwrando ein gweddi. Dduw tragwyddol, trwy oleuni seren arweiniaist y genhedloedd at ddisgleirdeb gwawrddydd dy fab, a ddatguddiaist gyfoeth a'i, a'i genhadaeth yn rhoddion y doethion. Gwrando ar y gweddïau o ffrymwn yn ei enw, a cesglir pawb ynghyd i fwynhau am byth ogoniant dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Fel y dysgodd ein hiachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Wedi edrych, wedi disgwyl trwy yr oesoedd bore cudd, am ddyfodiad y gwaredwr, gwrthrych mawr proffwydol ddydd. Cafwyd ef ar diroedd Canaan anghyflawnder gras y nef, Gobaith cyrau maith y ddaear, a thrigolion ydoedd ef. Cenwch gorau nef y nefoedd, cenwch dadau roes ef draw. Cenwch chwi broffwydi sanctaidd, cenwch seintiau ar bob llaw. Y mae'r arfaeth wedi esgor, mae'r Meseia'n gwisgo cnawd. Mae etifedd yr addewid wedi dyfod i ni'n frawd. Aeth a gaeaf garw heibio, ciliodd holl gysgodau'r hwyr. Peidiodd bellach bob amheuaeth, aeth pob dychryn heibio'n llwyr. Y mae'r bachgen wedi eni, Duw a gymerth natur dyn, Hyd a gael gwrogaeth calon y ddanoliaeth yn gytûn. Gweddïwn am fendith Duw. Bydded i Grist fab Duw lonni eich calonnau a newyddion da ei deyrnas, a bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.